Dara Jacob Debrma Hamerok Tawan Sungdi Nini Kok by say of photo edit ma Kaisiu and Kinor Kam can Bujima and Zotinor Takuk Jacob Pai Samurok Ham Kaikenka social media Pai Kok Hamrok Saka Norbo Makina barrel and I hediba. Tai kaisa kok borok ngi bera saya khaya tong tini omahina takuk jakob borok nginya bomaka saya khai social media tini kabuma lukoro ko troll ebe bengejak tong boni jina se sak no normal borok go sepano bo sini bagai normal borok no o normal borok bagai no tini saya khai social media wa kabuma lukoro ko tini troll ebe bengejak tong na kana bla hediba boni jini to phai sori sangalka eba nakar sangalka lukoro ni thani tamni ko bo sak no markano dam tor jako bo phai sori sanya pano sangpano bono nakar laisine tek Ang normal borok ya. O normal borok bagino tini kebo boyba sei kebo boyba Krishna kebo boyba Shaktiman kebo boyba superhero salamjak tongkha takuk Jacob Debrma hanka sangjotono tabuk saimano je dongor tibni chief eba founder takuk Jacob Debrma tabuk social media market troll eba bengejak tongo tamni bagi bengejak abul nor jotono kamka saimano bini tomoni bagin mo tabuk social media market troll eba bengejak tongo kabama lukorok bai haringa tabini কয়েকটা কমেন্ট রক নাইনে লেনে যে বনো লুকরক বেঙ্গলে মানে তাই কয়েকটা ফটো রক নাইনে লেনে হনকে বিনি কমেন্ট পড়না সাকাং জডি নর আন ভিডিও নাই সাজক তংখাবা আন ভিডিও নলে খেরদে তাই চ্যানেল সাবস্ক্রাইব খেরদে ফারিঙ্গে তাবিনি ফানি কমেন্ট রক পড়ি নাই লেনে নাম্বার 1 কমেন্ট আমিংনি বসাই সিলাসে ব্লে গে 2 নাম্বার কমেন্ট ম নরমাল সিয়া মানে 2 নাম্বার কমেন্ট টাইম মারংখা অব নরমাল সিয়া অমহাইতা মানে তাকুক জাখমনো ডাইরেক্ট সাকাটা ব সই অঙ্গিব নরমাল সিয়া অমহাইতা 3 number comment obo joton sai marangna haidara Jacob pohoro sei khaithang ase badar mas fight tongo bobo was warne play joto lukorongno koyo kisa care tombodi warjagane doi sini sauto si panya phayo masa 500 টাকা obo batama sei borok makhang comment obo mar no haisi saisongno press nei sawi last year ni simi o borok no boibe wala jak mang lukmani bokhe camera baskango phai kabya haike kok side tong ta modern standard no palia YouTube channel kaisa tongma bai se sak no media house ne gosi tongo gosi tongkhable media house hinma no bo CCC yako jakom no real hero salam sidi kigrogo wasung habai tongkhana bini wall ni famous channel ni editor chief football dofani bagai bo chimino golisanai thiranai fu kono ta hinbadi bono hayake bini prime time Pasi rezak bani si mana norok kam kan buji makana bini bagi kono hameta sade inke bini prime time bobai pasi rezak bani ahmata superhero plus Shaktiman plus Sri Krishna normal borgya bo sako mana norok buji makana bo superhero bo Shaktiman bo Sri Krishna bo inke bo banti borok nung tongona pos borok li eta bo hediba inke teke se comment mujhe pasao Shaktiman tiprani Shaktiman tabuktai kebono wanana nangli sini Jacob Bible Shaktiman engkha mane norok sarai kan buji makana tabuktai wana nangli tamnenge sini tipra haste bo tabuk khorsa superhero tongo jespunonga sung bono rehimano abungka sini takuk Jacob omaita bini koktekhe Hare Krishna Prabhu nai Sri Krishna Jacob musuk siplei bo Institute of Media ni course khlai phake Jacob kisa lukorokno sawi khana rakheba samani camera baskango gok engkheno media engkha haja prime time task saprangna fo bo prime time media ni course complete khayu bo taibo kabamo comment tongo aborona ang porna thalia tabu ang main kok sanai je bo saksangno hero gosimani bagino tini bini logi tamung tongkha norok jotono nuk tongbanya tabo kebo baiba sei salamjak khai kebo baiba superhero kebo baiba Shaktiman kebo baiba motairok tam jani salamjak bai suka bo bini kono dam se kerika haisi Khorsa media person tei social media phai amtei athra patra kok sakaba sablai mokol gadal jakna ba heriba tai bono 20 dini jora rajak lukoroni thani phai sori sanani lukoroni baskango phai sori sanani a 20 dini bisingo bo sori da sano sanya abori bo kono gerti kare tamni hinke bo saksana amse ke torjago bo jibono bini saya se gosi gala khaisinge bo ba ke sori sana ba heda tai bo lukoroni baskango phai sori sanya sa bono boy omtikna troll eba pengele tongani social media wo tai abon ang lukoroni thani konya busung je social media phai nang no ye kok sana sakang 100 baira 1000 baira 100 tamne heke nang saporle sai pena olo nini logi tamono abo kebo saimia pharinge tini second topic phai sing thalai sinai finally sini bokugri mini mokoni operation successful ka but tai charta operation tongko awno rok soikono kanaka tai charta operation tongko abo onglai September October November tai December o charta mas ni bisingono bini tai charta operation onglai
tai kha khayao tai sarta operation bo kaham karno successful ongtho tai bo bini tai yasa mokol dotino nuknani engthon hingke last kok nung samung kaham khaima tongkhake nung bo din salsa takhok jakho phaino fol manai eba maiko social media o kaham ke viral ongnai hingke o jaga tamo swijak dara jakob debrma hamya rok tawan sungdi nini kok bai se o photo edit ma khaisio hingke norok kaham kono bujima kana jodi norok takhok jakho phai samung rok kaham khaikengke social media phai kok kaham rok sagake norok bo homai keno viral ongnai hediba tai kaisa kok borok ongoi bora chaya khaya tong tini oma haino takhok jakob bo borok ongoi no bo maika chaya khai social media tini kwbangma lukurok bai troll eba bengajak tong bo nijino se sak sak no normal borok go sepano bo sini bagai normal borok no o normal borok bagai no bo tini chaya khai social media o kwbangma lukurok bai tini troll eba bengajak tong nangkana blai hediba bo niji niji to phai sorry sangalkha eba nakar sangalkha lukurok ni thani tamni ke bo sak sak no markano dam torjako bo phai sorry sanya pono sungpono bono nakar laisine tai kaisa kok next time o takhok jakok omai ke rok tai kok sagalakha eba omai tomung rok tai tongolkha kha khayak tai bo simya alka borok bo next time rok omai ta angtong obono sana busung ang ke tinin bagi video asuna je nai tonarok hambai।